Uani sapaatip akunnerani aallakaatitani marluusuni sammisat assigiinngitsorpassuit punaasit. Taakku aallakaatitat eqikkarlugit maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Piujuartitsilluni sanaartorneq pillugu qaammat una Nuummi isumasioqatigiissitsisoqaqqammerpoq. Nunatsinni periarfissat suunersut pulaartutsinnut paasiniaaffigissavagut. Timersornermut tunngasut marlussuit aamma sammisassaraagut. Ujakkaarluni Danmarkimi pissartanngorniunnerit Sisimiuni SSP-mut ilaasortat ilaasa peqataaffigisaat. Aammalu meeqqat mikinerit illup iluani arsaallutik unammersuarnerat meeqqallu anginerit aamma taamatut unammersuarnissaat Polar Elkopimik Agerskov Børnekopimillu taasat ataanni ingerlatat sammissallutigit. Piujuaannartitsinermik sanaartorneq pillugu Katuami sapaatip akunnerata siuliani isumasioqatigiittoqarmat sanaartorneq soorunami eqqartuinermut tunngaviuvoq. Siunertaasinnaavoq taanna sapinngisamik ukiorpassuarni atasinnaasunik sanaartornissaq ilaa taavalu kisianni aamma killeqarpoq aamma taakkua ukiui nalleraangamik suna tamarmi nungullariartortartut aamma eqqarsaatigalugit aserfallatsaalineqanngikkunik pingaartumik. Kisianni aamma tassa soorunami kissaatiginarsinnaavoq taamatut ukiorpassuarni atasinnaasunik sanaartorneq aamma piviusunngortinneqarsinnaavoq piumagaanni. Massakkummi sanaartorneq nalinginnaasut nalunngisarput. Ukiut qassit atasussatut tagginneqartarpat? Tassani missingersuutilerneqartarput soorlu betoni immaqa ukiut 100-uuppat, 120-ippat atasinnaasarput. Taava kisianni sinneri katiterneqarneri taakku assigiinngikkutaarsinnaasarput ilaasa ukiut 30, ilaasa ukiut 50. Taava kisianni paarilluaraanni illu soorunami atanerusinnaavoq. Taava taanna ukiorparujussuit aamma atasussaat qanoruna apeqqutip siulleq. Taakku kivitsisut illut taakku ukiorparujussuit atasinnaapput. Takusinnaavarput Nuuttoqami ilaa 1700-kkunni sanaat ilaasa. Suli atapput. Aap. Kisianni sanaagaluarlutik aamma. Ja, ja. Una piujuaannartitsilluni sanaartorneq. Qanorpiaruna sunaana? Qanoruna isumalik Masaana? Piujuaannartitsinermik oqallinneq 80-ikkunnilu aallartinnikuuvoq inuit tamalaat akornanni FN-ip ataani suleqatigiissitanik pilersitsinermikkut kommissionimi pilersitsisoqarneratigut 1983-imi. Taava taanna 1987 tungaanut nalunaarusiorluni sananikuuvoq kommissioni. Taava tassa 1987-imi Brundtland-kommissionimik taaneqartartoq. Taanna piujuaannartitsinermik oqallinneq aallartinnikuuaat tassanngaanniit. Taava kalaallisut nassuiarniarsarissagaanni oqaaserpassuit immaqa atorlugit nassuiarneqarsinnaavoq. Kisianni uani allannikuuara taassuma Brundtland-kommissionip imaat piujuaannartitsinerup suuneranik oqariartuutigisimasaa. Aap. Piujuaannartitsisumik imaluunniit nammaqatigiissumik tunngaveqarluni ineriartorneq tassaavoq kingulissatta pisariaqartitatik aallaavigalugit ineriartornissaat kalluarnagu massakkut pisariaqartitagut aallaavigalugit ineriartorneq. Tassa isumaqarpoq kingulissagut eqqarsaatigalugit ineriartornerput ingerlattariaqarparput assersuutigalugu immaqa aatsitassatigut nunguunnagit imaluunniit arlaatigut namminneq kingulissat suaartornissaat aamma periarfissillugu. Tassa piujuartitsilluni sanaartorneq sanaartornerinnarmut attuumassuteqanngilaq. Aamma eqqarsartaatsimut inuiaqatigiinnut. Taanna piujuartitsineq qanoruna avatangiisinut sunniuteqarnera, aningaasat kaaviiaarneri, taavalu inuiaqatigiinnut sunniuteqarnera. Tassani taakku pingasut qanoruna avataani isigillugu taakku anguniarneqartarput. Imaluunniit pitsanngorsarniarneqartarput. Aap. Taava Assersuutigisinnaavara aningaasat tungaatigut, immaqa sanaartorneq akisinerilaarsinnaagaluarpoq, kisianni allattoraanni qanoq taanna illu atuutiginersoq, aserfatsaalinnera isigigaanni tamakkiisumik isiginera allatut isikkoqalersinnaasarami. Ja. Tamakku. Uagut inuinnaat sanaartornermik immaqa ilisimasaqarpallaanngitsugut ukiut makku illugut inissiagut eqqartoraangatsigit naammagittaalliutigisartagarput tassaaneruvoq immaqa oquk. Taanna aamma saqquminerugami eqqartuinitsinni inuinnaat akornanni. Imaappa tassani piujuartitsilluni sanaartorneq atuussimanngitsoq imaluunniit qanoruna paasisarialik, Maria? Tassa ilumoorpoq taanna oqu initoorujussuuvoq aamma sanaartukkanik aamma nutaanilu aamma pioreersuni. Kisianni tassa aamma aserfallatsaaliineq aamma piujuartitsinermut tunngasut apeqqutit qaqinneqassagaanni aamma aserfallatsaaliineq qanoq pingaartiginerani aamma taanna ukkatarisassat annertoorujussuuvoq ila taavalu aamma atueriaaseq inissianut illu nakkutiginerani atueriaaseq aamma taanna qiviartariaqarpoq qanoq paarilluartigineripput taavalu aamma ilumut pilersaarusiorluakkamik aserfallatsaaliinerluta. Tassami piujuartitsinermut aamma tunngasorujussuuvoq taanna aamma immikkut taanna nalilersorneqarsinnaasarpoq sanaartorneq pilersaarusiornerani aallartinneraninngaanniit kisianni aamma illup piunerani suliassartai taakkua qulakkigassat annertoorujussuupput. Immaqa aamma taakkunani nalitunarpaajupput illu sananera imatut akeqarluni kisianni illup piunerani aningaasartuutissat katikkaanni illuliornerminngaanniit tassami nalitunerusussaapput iluamik ukiorpassuit piginiaraanni taanna illu. Paarilluagassaapput. Ja. Pingaartumik immaqa nunatta silaa eqqarsaatigissagaat. Tassunga ilanngullugit immaqa meqqaaneqarsinnaavoq illuliortariaaseq ukiut ingerlanerini allanngoriartornikuupput aamma. Immaqa oqarutta 50-ikkunni ullumikkumut, 50-ikkunni illuliortariaaseq allaanerujussuuvoq ullumikkumut sanilliutissagaanni. Taamaattumik illuliortariaaserput pitsanngoriartorpoq piffissap ingerlanerani. Kisianni suli soorunami pitsanngorsagassaqartuaannarpoq arlaatigut. Piujuaannartitsinermik sanaartorneq pillugu Katuami sapaatip akunnerata siuliani isumasioqatigiittoqarmat sanaartorneq soorunami eqqartuinermut tunngaviuvoq. Isumasioqatigiinnerlu ilaatigut avataanit aaqqissueqataaffigineqartoq paasiniaaffigaarput. Naak eqqartorneqartoq tigussaasutut isikkoqanngikkaluartoq. Uku Katuami isumasioqatigiinnermi peqataasut eqqartugaat siunissatsinnut aalajangiisuulluinnarsinnaapput. Soorunami aamma uagut aggerpugut ilikkagaqarusulluta. Kisianni aamma kissaatigaarput soorunami ila nalunnginnatsigu maani Kalaallit Nunaanni titartariaaseq, illulioriaaseq, ilumut ullumikkut naleqqunnersut taamatut. Maani qulequtaq oqallisigineqartoq nunani allani qangali oqaluuserineqartareerpoq. Piujuaannartitsineq pillugu nunarsuarmi oqallinneq qangalingaatsianngorporli aallartimmat. Kisianni maani nunatsinni taanna oqallinneq aatsaat iluamik immaqa oqallisigiartuleratsigu annerusumik taanna isumaqarpunga aallartinnissaa pingaaruteqarluinnartuusoq. Taama oqalliseqatit aamma ulluinnarni inuinnaat imaluunniit aamma sanaartornerup iluani suliaqartuusugut tamatta oqallinnissarput isumaqarpunga pingaaruteqarpoq aamma politikkikkut. Siunissami Kalaallit Nunaanni piujuartitsinermik sanaartorneq pillugu Grønlandsbanki aamma DTU, Dansk Teknisk Universitet, suleqatigalugit Inuplan aamma Rambøll kiisalu TNT Nuuk qaaqqusisoralugit sapaatip akunnerata siuliani Katuami isumasioqatigiissitsipput. Pissanganaqutigivaat avataaninngaanniit, Danmarkimi, Europaminngaanniit, nunarsuarminngaanniit, allaninngaanniit piujuarnermut atortutigut suut nutaaliaappat, suna tulluarsinnaava nunatsinnut, taanna pissanganassaaq tusassallugu. Kisianni aamma uani pingaartutut taaneqartariaqarpoq suna tamaat ullumikkut uatsinninngaanniit titartarneqaraangami, illuni taakkua piginnittussat pinngitsooratik kissaatiginerpaasarpaat, akikinnerpaaffianiissasoq. Taava uagut tulluarsinnaanersoq taanna piujuarnermut atortut tungaatigut qanoq taava akitsorsaatigissavat imaluunniit qanoq apparsaatigisinnaava. Piujuaannartitsinermik siunertaqarluni sanaartorneq anguneqassappat alloriarnerup tullia ilaatigut tassaasariaqarpoq akuersissuteqalernissamut suliniummi peqataaneq. Isumasioqatigiinneq sanaartornermik aalajangiisartunut tamanut attuumassutilittut oqaatigineqarpoq. Tamanna qaaqqusat ilaannit isumalluarfigineqarlunilu pissangatigineqarpoq. Isumaqarpunga aamma pingaaruteqartaanni nunatsinni eqqutissallugu. Kisianni Europamiut nunanilu allanut tulluarsarluni suliarineqarsimasoq eqqutiinnarneqarsinnaannginnerit taanna eqqumaffigisariaqarparput, taavalu aamma nunatsinni tulluartumik siuarsaalluta. Taamaalilluta aamma sanaartornikkut piujuaannartitsinermut tunngaveqartumik sanaartorsinnaaneq taanna angusinnaanerulissagatsigu. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq nunatsinni aamma eqqutissallugu. Isumasioqatigiinnermilu peqataasut ilaat neriuuteqarpoq. Neriuppunga uangaannaanngitsoq, imaassinnaavoq allat nalunnginnittut ikkunneqassasut, uagut massakkut tusaasagut avataaninngaanneerput, aamma soorunami taakku pikkoriffigisaqaramik. Kisianni neriuppunga aamma soorunami aamma nalunngilara maanngaanniit pikkorissorsuarnik ulikkaarmat taakku arlaatigut suleqatigiinnermut aallartitsisoqalersoq. Inuppassuit ataasiakkaarlutit sumik pissarsiffigaasiuk isumasioqatigiinneq? Masaana. Uanga immaqa neriullualerpunga siunissamut piujuaannartitsinermik aallaaveqartumik imaluunniit nammaqatigiissumik aallaaveqartumik sanaartorsinnaaneq nunatsinni aamma eqqunneqarsinnaalernissaa eqqarsaatigalugu. Amerlanaarpakka aamma peqataasut sanaartornerup iluani sulisorpassuit, suliaqartorpassuit peqataammata. Neriullualernartorujussuuvoq. Ja, Mario. Ja. Pissarsivit? Pissarsinangaatsiarpoq aamma ukua periutsit nalilersueriaatsit ila piujuaannartitsisumik sanaartornermut anguniagassat assigiinngitsut apeqqutit qulakkeerniaraanni taava suleriaasinnaasut qanoq periuseqarsinnaanerluta pissarsinartorujuupput taakkua saqqummiussaat aamma misilittagaareersut nunarsuarmi allammi. Taavalu maannakkut una eqqartorneqartoq nunatsinni eqqunniarneqartoq tulluarsarlugu nunatsinni taanna aamma pissanganartorujussuuvoq, kisianni soorunami Masaana oqarneratuuvoq tulluarsagassaavoq uagutsinnut aamma nunaqavissut, tassami uagut naleqartitatsinnut aamma annertoorujussuarmik sunniutilimmik aamma allannguutaasinnaasunik uagutsinnut kinguneqarluarsinnaasumik ilusilersulissaaq. Aap. Tassalu ilissi nammissinnut imaluunniit nammineerluta naleqartitavut tunngavigalugit nassaarinniassavarput nunatsinni suna tulluartuunersoq. Taamatut. Suu, tassa taamatut oqarsinnaavunga kisianni aamma tassami naleqqut tassami avataaninngaanniit periutsit tamarmik eqqussorneqartartut aamma kingunipilorisartagai aamma takusarpagut assersuutissarpassuarnik ulikkaarpoq, kisianni immaqa aamma malugutiinnarluta immaqa iliuuseqartarnerput immaqa aamma kingunerisartagai aamma pinaveersaassagutsigu una maannakkut alloriarneq soqutiginartorujussuuvoq maannakkut tigussallutigu, taavalu uagut aamma peqataaffigissagipput tamatta, taanna qilanaarnarnerpaajuvoq. Taamaattumik maannakkut una oqallinneq aallartittoq assut pitsaavoq, aallartiffik oqitsunnguuvoq, kisianni suliassaq annertunerujussuaq maannakkut tullinnguuppoq uagut sunniuteqaaffigisinnaasarput. Minik, illit sumut pissarsivit? Paasisakka malillugit Danmarkimi taanna ingerlarsorsuarpoq. Taava manna nunarput peqataalernissaa taanna sullisigineqalerpoq DTU-minngaanniit. Taava marserneqalernikuuvoq Kalaallit Nunaanni tulluarsakkamik sumiissusi aamma apeqqutaatillit avannaani qeqqani kujataani. Taakku qanoruna, sumiiffiit apeqqutaatillugit sanasoqarniarpasippoq, iliuuseqartoqarniarpasippoq. Taava neriuttorujussuuvunga taakku ukiut amerlavallaanngitsut iluanni uagut qanoq, titartaasarfimmiit sanasut taavalu qanoq, sullittagavut piumasaqarfigisalissagaat. Qanormi uani paasisasi, isumasioqatigiinnermi paasisasi, eqqarsartaatsissinnut, ila ullumimut tikillugu illulioriaatsit, sanaartoriaatsit eqqaassagutsigit, eqqarsartaatserisassinnut kalluaava? Uannut suu. Ja. Tassani oqallinnermi aamma assersuutigineqartut ilaat. Qarasannit ikkuteqqagut massakkut assersuutiginnarlugu inuit tamaavissuat nunarsuarmiittuusugut qallunaat inooriaasaattut inooriaaseqalissagutta. Taava nunarsuarisaq massakkut, nunarsuaq inuuffipput, pingasunik ilusariaqassavarput tunisassiorneq ingerlasinnaassappat. Illuliorneq eqqarsaatigigutsigu. Pisataqariaaseq eqqarsaatigigutsigu, atueriaaseq ulluinnarni eqqarsaatigigutsigu. Nunarsuit sisamaasariaqassapput qallunaatut inooriaaseqassagutta nunarsuarmiut tamaavissuat. Taamaattumik Kalaallit Nunatsinni immaqa inooriaaserput iluamik qanoq tassami standard pitsaassuseq taava illoqartariaaserput qallunaanut assingusorujussuuvoq. Taava ullutsinni kalaallit arlaatigut aamma nunarsuatsinnut sunniuteqaqata ikittunnguugaluarluta kisianni assersuutiginnarlugu illuliortoqalissappat tunisassiarineqartut eqqussuuttariaqarpagut, soorlu betongi, savimineq, sorpassuit eqqussuuttarpagut tunisassiarineqartarpullu nunarsuup ilaani. Taamaalilluta aamma peqataavugut aamma nunarsuup immaqa isaasalerlugu asooriartornerani. Taamaattumik uanga taanna pissarsiaqaatigisama aamma ilagivaat qamunga ikkutara. Piujuartitsilluni sanaartornermi atortut suugamik immikkut ittuuppat imaluunniit? Qangali taakku soorunami misileraaseqartarpoq nutaanik sanallutik. Kisianni annerusumik qisuk, savimineq, betongi. Taakku atorneqartorujussuupput nalinginnarmik. Aap. Taava, taakku atorlugit aamma kisitsisoqarpoq, kisitsisit takutippaat, sorleq mingutsitsinerinersoq taamatullu, qanoq ittoq iluarnerinersoq. Taakku aamma soqutiginartorujussuupput pulaffigissallugit titartaasarfimmiilli. Aap. Tassa savimineq isigiinnarlugu immaqa marluk isigigaanni assigiippajussinnaasut kisianni aappaa immaqa allanik atuilluni sanaaq taamatut. Qanoruna paasisarialik? Tassa immaqa tassami sanaartugassat atortussat eqqussuunneqartut annertoorujussuupput nunatsinni, uagut nammineq immaqa pilersitarinngisagut imaluunniit ineriartortinngisagut aamma taakku soorunami sunniuteqangaatsiarput sanaartoriaaseq taanna eqqunneqarnikoq nunatsinni. Kisianni avaqqukkuminaatut aamma Masaanut oqarneratuut aamma sanaartorneq aamma ajunngitsorujussuarmik ineriartortiffigineqarpoq aamma pitsaasorujussuanngoriartorput ilaa kisianni aamma qiviagassarput una uagut nammineq pigisatsinnik annertunerusumik atuinerulissagutta aamma nassaarniartariaqarpugut uagut nammineq pilersissinnaasatsinnik annertunerusumik. Soorunami ullumikkut betongiliortariaaseq ilaa ujarak, imeq. Sioqqallaat pigivagut kisianni aamma allarpassuarnik peqarpoq. Soorlu kammasassiornermut aamma tunngasoq marraq annertoorujussuarmik immaqa naassaanngajattumik peqarpugut immaqa atorneqanngitsoq iluamik. Aamma taakkua annertunerusumik misissorsinnaasuugutsigu atorlualersinnaallugit. Qeqertarsuarmi sioqqarpoq immaqa aamma oqorsaasiornermut tunngasunut atorneqarsinnaasoq. Tamakku qiviartariaqarpugut imaanngitsoq storskalami eqqarsarluta kisianni uagut nammineq pisariaqartitatsinni atuinerulersinnaanermi uagut akuerisinnaasatsinnik kisianni nunarsuarminngaanniit aamma akuerineqartumik ilaa mingutsitsinereersarneq pillugu. Alleqqaanngilara psikoblokki. Ilaa. Matuvoq. Kisianni immaqa siusippallaarsimava taamani. 80 90-ikkunni. Sunaluunniit. Nunatsinni nammineq qarmasissiat sananeqartut. Ilaa. Una uanga psikoblokki ilisimasaqarluarfiginngikkaluarpara kisianni sunaluunniit tunisassiarineqalissappat aamma siuariartortinneqartuaannavittussaasarami ilaa aningaasaliisoqartariaqarpoq. Taava aamma paasiniarneqartariaqarpoq qanoq pitsaanerpaamik tunisassiorsinnaanersugut. Taava aamma suliassaqartariaqarsuarpassuit ima qanoq oqartarpat. Oqartarneratut immaqa nipilersoqataasarpoq ilaa. Suaarpassuit. Suleqatigiittariaqaramik suna arlaat iluatsissappat. Taavaana una oqaaseq piujuaannartitsineq eqqarsaatigillualeriaraanni ila oqaatsimeereerpoq nammineq. Immaqa ullutsinni piujuaannartitsinermik oqallikkaangatta uumasut tungaatigut oqallittarpugut nunatsinni. Pisassiisoqartarpoq. Pissutigalugu pisassat imaluunniit uumasut nungukkiartulinnginniassammata. Aamma sanaartorneq taamatut isiginiarneqarsinnaavoq. Nunarsuarmioqatit kingulissagut taakku nunguunnaveersaarlugit siuariartortitsineq taanna pineqarpoq uani sanaartorneq eqqarsaatigigaanni. Soorlu aatsitassat eqqaavagut ila. Aatsitassat nunguttussaapput taamaallutik aatsitassat nunarsuatsinni sumiluunniit. Taamannaa tuinnarniarutsigit. Taamaattumik aamma soorlu atoqqiisarneq. Isaterigutta illunik taava atoqqissinnaasut atoqqinneqarsinnaasut atoqqinneqarsinnaapput kisianni atoqqinneqarsinnaanngippata arlaannut, nunamut arlaannut nassiunneqarsinnaapput allanngorlugit suliarineqaqqillutik. Tamakku eqqarsartaatit periutsillu eqqukkiartulernissaannut nunatsinni taanna aamma uani oqallinnermi pineqartut ilagivaat. Sanaartorneq taamatut piujuaannartitsinermut tunngavilik akisunerua ullumikkut sanaartornitsinninngaanniit, Minik? Tassani konferencerteqarmat kisitsisilerpaat 1,5 procentimik akisunerisartoq. Kisianni nalilerimanaapput ila illoq 2 millionili aamma 1,5 procenti, imaluunniit 40 millionili 1,5 procenti. Soorlu taanna inersi nalilerimanaatsilaarpoq. Kisianni tassani certificerisarneq isigineqarami, DGNB allarussuuvoq piujuaannartitsinermut aamma tunngasoq kisianni allaganngorlugu aamma pigineqarsinnaagami. Taava suugami taanna allaganngorlugu pigisaq? Qanoruna. Piujuaannartitsineq isigillugu, allagartalerneqarsinnaammat illoq, qanormaa, bronzeiva. Bronze, sølvi, guld, platinum. Soorlu eqqaamasai malillugu taamaappoq. Taava sunniuteqarneri avatangiisimut tassa piujuaannartitsineq isaat atorlugit nalilerneqartarpoq. Taava 1,5 procent tassani nalilerneqarpoq. Okay. Mario. Tassa taanna DGNB eqqaasaa tassami nalilersueriaasiuvoq, piujuaannartitsinermut tunngasumik anguniagassanik minnerpaaffiusinnaasunik imaluunniit anguniagassanik nalilersuiffik taavalu immaqa nalunaaqutserfigineqarsinnaallutik una illu piujuaannartitsinermut tunngasunik aamma anguniagaqarluni angusinikuuvoq tassami. Kisianni akisunerunerani apeqqut eqqarsaatigigaanni, immaqa sanaartorneq aallaqqaataani akisunerulaarsinnaa kisianni illup piunerani akilersinnaasariaqarpoq taanna totaløkonomi aamma eqqarsaatigalugu ila naammassinissaata tungaanut. Akilersinnaasunngortillugu aamma suliassaaq taamaattumik uani qulequttani pingaarnerni immaqa aningaasaqarneq taanna eqqartorneqarpoq aamma, aamma samminissaanut tassani iluaniittorujussuuvoq illup sanaartornerup akia taavalu piunerani qanoq katillugu akeqarnersoq illuatungaatigut aamma aserfallatsaaliinermi aningaasartuutit immaqa appasitsillugit immaqa imminut akilerluarsinnaavoq akisunerulaaraluarluni aallaqqaataani sanaartoq. Grønlandsbankimiuna aamma aaqqissueqataasimasoq ila DTU-lu. Soqutigisarivaa aningaaseriviup taamatut sanaartortoqalernissaa, soormitaava? Immaqa uaniinneruvoq, nunatsinni pisariaqartippagut assersuutigalugu inissiat illut aserfallatsaaligassat nutartigassallu amerlasoorujussuupput aningaasarpassuit atorlugit iluarsartuunneqartussariaqartut. Taakkuinnaat eqqarsaatigissagutsigit inuiaqatigiit immaqa uagut ikippallaarpugut nammineq skatteerutitsinnik akilissallutigit. Taamaattumik pisariaqartitsisarpugut avataani aningaasaliisoqarnissaanik. Taava massakkut EU-mi eqqunneqariartortuunaagami aningaasaliissagunik nunani allani. Taava piujuaannartitsinermik imaluunniit nammaqatigiissumik aallaaveqartumik illuliortariaaseq taanna isigineqaleraluttuinnarpoq. Taamaattumillu uagut nunatsinni aningaasaliiffigineqartassagutta arlaatigut iluarsartuussinerusinnaavoq, illunik nutaanik sanaartornerusinnaavoq. Taava aamma taanna eqqarsaatigisariaqarparput aningaasat eqqarsaatigalugu. Piujuaannartitsineq tunngavigalugu illuliortariaaseq taanna. Ingerlattariaqarlugu. Ja. Taanna uterfigeqqilaarani banki soqutiginera. Aamma qanoq akisuneritiginera aamma apeqqutigivat 1,5 procentimik oqarpunga. Taava tasamani saqqummiussaqarneri bankiminngaanniit paasisinnaassasoq eqqaamasara malillugu, rentep tungaatigut appasinnerusumik inissisimatinneqarsinnaagami aamma tassani eqqaaneqarpoq. Taava tassani imminut, qanoruna, akilersinnaalereertutut isigigaa. Taava aamma soqutiginartittorujussuullugu DGNB tassa taakku certificerisarnerit nunarsuaq tamakkiisumik atorneqarami. DGNB Tysklandiminngaanneersuara. Taava Danmark aamma pigilernikuuaa allanngortilaarlugu. Massakkut taanna pigilerniarsarivarput nunatsinni. Taava kisianni tassa nunarsuarmi aalisakkat nalunngilagut. Aap. Ila tunineqartartut arlaannik nioqqutigineqassappata akisunermillu pissarsissutaassappata. Meeqqat taanna. Ja, aap. Assinga. Tassa illuliornermi taanna. Ja, immaqa taamatut paasineqarsinnaavoq. Okay, aappi. Ja. Akuersissut. Ja. Akuersissutitut immaqa taaneqarsinnaavoq. Aatsaannguaq una, ukua soorlu iluarsaassinerit eqqaariarakkit. Inissiarpassuit, pingaartumik inissiat, aallaqqaataani oqaatigaara naammagittaalliutigisartakkagut tassaanerusut taakkua pisoqalisut, oquttut, immaqalu allatut aamma suliarisassaaqitat. Taakku piujuartitsilluni aaqqinneqarsinnaappat imaluunniit peertariaqarpat? Mario. Suu, tassa piiartariaqanngillat immaqa oqarluaannarani ukua misileraannerit assigiinngitsut kingulliit aamma immaqa inernerisaat takutippaa ukua aserfallatsaaliineq annertugaluartoq. Immaqa betoni kiserngorullugu sinneri piiarlugit taava nutaamik qallersorlugu taanna akilersinnaasorujussuuvoq aamma piujuartitsinermut annertuumik naleqartinneqarpoq ila taamaattumik piujuartitsineq eqqarsaatigalugu mingutsitsinnginneq taanna aqqutissaavoq isateriinnarneq aamma annertoorujussuaq isiginnaarparput kisianni aamma paasinartumik inuiaqatigiit apeqqusertarpaat sooruna taama isaterpisigit ila suli atasinnaasut tassami. Taamaattumik taannartaa qujanarpoq aamma arlaatigut allatut eqqarsartumik oqariartortoqaqqajaalermat aamma misissuinerit takutimmassuk. Aap. Akilersinnaasoq aamma aserfallatsaaliineq. Aamma taanna immikkut aserfallatsaaliinerinnartaa immikkut aamma piujuartitsinermi tassami tassami. Aap, aap. Nalunaarutigineqarsinnaavoq. Aamma anguniakkat assigiinngitsut, apeqqutit qulakkeeraanni. Taava. Ja. Tassani oqallinnermi ilanngunneqartuinnaavoq. Nunatsinnut tulluarnerpaajussasoq ingutseriinnaqinani soorlu uani eqqaasaa betoni taakku atatiinnarlugu nutaamik ima qallersuinnarlugu. Taanna Aap. akilersinnaanerullunilu pitsaanerpaajussasoq nunatsinnut siuariartorteqqikkaanni. Aap. Qanoq Issittumi pingaartumik misilittagaqartoqarpa taamatut sanaartorneq? Taanna piujuartitsinissamut eqqarsaat tunngavigalugu sanaartukkanik. Maani nunatsinni sananiaraanni ingammik avasinnerulaartunik illoqarfinnut. Eqqarsuffarittariaqarpugut ila suna containerimiisinnaappat sanasut taakani suna suliarisinnaavaat. Soorlu tassunga tunngalereersinnaavaa piujuartitsinermut. Kisianni maani Nuummi pinnguaqqami qinngutsinni. Taakani DGNB tassa piujuartitsineq sammisaralugu sanasoqaqqammerpoq. Taakku soqutiginartorujussuusinnaapput kisitsisaat takissallugu. Tassunga ilanngullugu eqqaaneqarsinnaavoq Norgemi, Sverigekkunni, Finlandikkunnilu avannarpasinnerusumi taanna aamma misilittagarineqaraluttuinnarpoq. Issittumi piujuaannartitsinermut tunngaveqarluni illuliortariaaseq atuukkaluttuinnarluni. Taamaattumik massakkut taakku meqqilersorneqartut taamaattunik amerlatsikkaluttuinnarput Sverige, Norgekkut eqqarsaatigissagaanni. Uku Canadakkut, Alaskakkut paasisaqarluarfiginngitsoorpakka iluamik uagut kisianni misilittagaqarfigineqarpoq Issittumi. Pingaartorpaluppoq una taasat ukua sinerissami nassiutissagaanni taava tassani suliarisinnaasaat toqqammavigalugit nassiunneqassasut. Taamatut ila. Alleqqaannginnakku soorlu sinerissami Immaqa qangaanerusoq tusallattaartuaratsigit assigiinngitsorpassuit eqqumiitsut tupinnartut. Eqqaaviup immaqa ikuallaaveerannguup matua aserorsimammat ukiup aappassaa uani apummeerusaartoq ikuallaasinnaanatik taanna matu ikkunneqarsinnaanngimmat qanoq ililluni pinerpoq specialiungaarmat. Ila. Tamakkua immaqa aamma pinaveersaarniarlugit taamatut eqqarsartoqalersimava? Immaqa oqaatigissagaanni Kalaallit Nunaat isorartorujussuuvoq aamma guitar, avannaa, tunu aamma sanaartoriaatsit tassami tulluartut tassani sapinngereeraat aamma soorunami atorluagassaapput taavalu aamma ilisimasanik avitseqatigiinneq taanna suna taarseruminartoq tassami tamakkua soorunami eqqarsaatissapput aamma uani piviusortitsinermut tunngasunut apeqqutinik assigiinngitsunik aamma imarisussaavai tamakkua nunatsinni tulluartunik qulakkeerinnissinnaasunik imaqarnissaa. Tassa taanna uagut immersorfigeqataasinnaasarput uagut nunatsinni misilitakkagut eqqarsaatigalugit. Taavalu ukua aamma najugaqariaatsit aamma assigiinngitsorujuupput ullumi aamma piniarneq allallu ulluinnarni iserfigilaassagutsigu aamma illuliortariaaserput aamma taanna puigussanngilarput aamma qanoruna inooriaatsitsinnut tapersersueqataasussaagami taanna illu atugarput ilaa taavalu tassami imarisassai aamma tulluartuussallutik. Illu imarisai pequttat. Pequttat tassami sunaasinnaappulluunniit immaqa aamma piliffiusinnaasut eqqaanni. Nå, aa, aa. Uagut aamma kulturitsinnut pingaarutillit aamma mininnaveersaarlugit imaanngitsoq inissialiussasugut taava tassa angerlarutta tassa initsinnut mattuppugut. Taanna kisianni aamma ataatsimoorfiusinnaasut ilaa taanna uagutsinnut isumaqartorujussuit kalaallinut ulluinnarni inooriaatsitsinnut aamma taanna ilaatinneqarnissaa aamma sanaartukkat aamma immaqa angissutsit minnerpaaffianinngaanniit arlaatigut immaqa piumasaqalaarluni. Immaqa naatsannguamik oqaatigigaanni kulturitsinnut inooriaatsitsinnullu tulluarsakkanik illu ilusilersorneqarsinnaanerit aamma taakku eqqarsaatigineqarput. Pissanganarluinnarput sammisimasasi, qujanarujussuaq. Tassa illussanik titartaasartoq Masaana P. Lynge, Rambøllimeersoq. Ingeniør. Aap, sorry, ingeniøri. Aap. Issittumi ingeniøri. Aap. Aap, Masaana P. Lynge. Mario Jensen, illussanik titartaasarfimmi Qarsumi piginneqataasoq, bygningskonstruktøri, ilaa. Ja. Ja. Aammalu illussanik titartaasarfimmi titarnermeersoq Minik Stidsen, qujanarujussuaq maannga takkussinnaagassi, sammisarsi assut soqutiginarpoq. Ja. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Ujakkaarluni Danmarkimi pissartanngorniunneq februaari aallartisimalaalersoq Sverigemi ingerlanneqarpoq. Tassungalu peqataasut ilagaat Sisimiuni klubbip SSP-p arpattartui qulingiluat. Sapaatiummat ullup qeqqa sioqqullugu 25-26-nik Issittoq SSP arpattartunik ujakkaartartut meerartaat pisarnermittut sungiusarput akornanniippullu Freja Emilialu. Iligiikkaarluni ujakkaarnermi unammeriaatsini klassiskernermi skøjternermilu Danmarkimi pissartanngoqqammersut. Freja klassiskerluni Emilialu skøjterluni. Qallunaat unammivataarlutigit angusaqattaakkatta. Angusaqattaaffigisaat tassaasimapput Københavnimeersut. Ilaatigut ila ungasillerujussuartarluta. Taava naggataatigut uanga kingulliullunga apuukkiartorlunga. Ammukaaku qaangerakku, taava qummukaaku qaangeqqikkaminga. Ammukaaku qaangerakku, taava tununniilluni qaangiliivikkaanga immaqa sekundiinnarmik ilaa nikingama. Ajugaaqqatulluta tassani. Unnukkut oqaluutivataarnikuulluta ajugaassat. Sumi qanoq iligut tusagaqarsinnaanera ajunnginneruassuagatta qanoq ileqqasassaagut. Taavalu qummukaaku suusut nukissipaartassavagut apuunnissatsinnut tamakku eqqartorlutigit iluatsippoq. Emilia Damgaard Danmarksmesterskabimut pingajussaa peqataavoq ukioq mannalu Sverigemi ingerlanneqarnerani sisamanik medaljannalluni. Nuannertarpoq kammalaatit takoqqillugit, nutaanillu aamma kammalaatitaarluni. Taavalu takussat nutaajuaannarlutik. SSP arpattartuneersut meeqqat angajulliunerulaallu inuusuttuaraanngulersut katillugit arfineq-marluk peqataapput marlunnik inersimasortaqarlutik. Ujaminnappugut medaljet 13-it, guldit marluk, sølvit arfinillit, bronzillu tallimat. Angusatsinnut iluarisimareernippugut assut ingammik uku meeqqat ujaminnalluariaramik taamaalilluta assut naammagisimareernippugut. Emiliap arnaata Charlottap aamma malugisinnaavaa unammiartortarneq qitornaminut qanoq sunniuttartoq. Unammiartornissaminullu sungiusarnerit ingerlanniartuartarai. Peruallattartorujussuuvoq. Taavalu soorlu imminut piumaffigisorujussuusarpasippoq. Nammineq soorlu trænernissali uagut oqaluunneq ajorparput imaattussaavutit, imaattussaavutit. Taava nammineerluni eqqumaffigisarpaat taakkua qanoq trænertigissanerluni. Arnatsiaq aamma sungiusaasuuvoq, DM-illu arlaleriaqaluni peqataaffigisarsimavai. Nalunngilluarpaalu nunatta avataanut unammiartortarnerit iluaqutaalluartartut, soorlu makkununnga sungiusartakkaminut DM-eqarneranullu peqataasarsimasunut. Misilittagaqaleraangamik taava ila qanoq namminneq ingerlariaaseqassanersutik takusinnaalertarpaat aamma unamminermini imaluunniit sungiusarnermini. Malunnarpoq meeqqat piumassusininnerusartut soorlu tassami takkukulanerullutik aamma meeqqat allat meeraqatitik aamma peqatiginerulertaraat taavalu ataqatigiinnerulerlutik. Timersornermiiginnarluta sammisamut allamut maanna saassaagut. Tassa Polar El Cup U11 Nuummi futsalimi unammersuarmata Narsameersut peqataapput. Aaqqissuussamullu Narsarmiut aatsaat taama amerlatigisut peqataapput. Nuummi U11 futsalimi februaarip qaammataani unammersuarmata Narsameersut N85 meeqqat 13-it peqataapput. Mario Hermansen Narsami meeqqanut sungiusaasuuvoq. Nuanneqaaq peqataalluni, taava meeqqat pissarsiaqaqaat. Aatsaat taama unamminermi angitigisumik peqataasoqarpoq N85 meerartaaninngaanniit. Meeqqat illoqarfimmut anginerusumut arsariarnertik pissarsiaqaatigilluarsimavaat. Pissarsianik ulikkaavippugut, taava meeqqat aamma meeraqatitik allat sumut killinnersut takuvaat qanoq siuarsimatiginersut futsalimi. Imaallaat paasivaat maani meeqqat sungiusarnermi suli pimoorussisariaqarlutik. Uagullu sungiusaasut piffissap taakkunani annertuut atortarlugu. Mario Hermansenip Narsami meeqqat U7-it, U9-it, U11-it aamma U13-it isikkamik arsarnermi sungiusartarpai. Pissarsiaqarluarsimavortaaq Nuummiinnerminni. Pissarsiaqaqaanga soorunami taamatut peqataanerit tamaasa isumassarsiannut taanna takkuttoqartuaannarpoq. Taava aamma takusinnaasara malillugu aamma illoqarfimmi tupinnanngilaq annerpaalluni inuttunerpaamik meeqqat qanoq iluamik sungiusarneqartigisimanerat ersarittorujussuuvoq taavalu sungiusaasut amerlallutik gruppikkaarlutik. Tamarmik immikkut, målmandi arsartut tamarmik immikkut sungiusaasullu. Tusarnaaqqissaarpasipput. Meeqqat minnerit anginerillu illup iluani arsaannerannut mikinerit Polar El Cupimik taasamut anginerillu Agerskov Børnecupimut tassaakkatta. Pulaartoraakka meeqqanut anginernik sungiusaasoq Looqi Svane. Aammalu meeqqanut minnernut sungiusaasoq Ungaaq Abelsen. Ungaaq allarpassuit assigalugit nappaalagami videokkut peqataassaaq, haluukkut. Hej. Ungaaq, tassa meeqqaminnerit unammersuarnerat Polar Elite Cup naammasseqqammerparsi. Qanoq ingerlava? Ingerlalluartorujorujussuuvoq aaqqissuussaq tamakkiisumik isigalugu. Meeqqat aamma malunnaqaaq unammersuarneq assut nuannarigaat alutorigaat. Aamma kingusinnerusukkut sungiusaasut assigiinngitsut oqaloqatigigakkit meeqqat pissarsilluarsimallutillu nuannaarsimaqaat. Ajugaarusukkaluartoq tamarmik kisianni tamakkiisumik isigalugu nuannaarsimaqaat qujanartumik. Qujanassusia. Looqi, meeqqat anginerit unammersuarnissaat tullinnguuppoq, qaqugu? Sapaatip tulliani marlunngorpat aallartissooq, marlunngornermi arfininngornermi unammisaqattaarneri ingerlanneqassapput. Aap. Taava qassinik ukiullit illit sungiusagaraagit? 2010, 2011-imi inunngornikut U13 ingerlatissuugut. Aap. Ungaaq, illimmi? Sungiusakkatit qassinik ukioqarpat? Uanga inunngorfiit 2012 og 13 sungiusarivakka. Qujanartumik imatut ajoqusertoqarujussuanngilaq, kisianni soorunami annikitsuaqqanik ajoqusertoqalaarpoq, kisianni qujanartumik napparsimmavilerteqanngilaq soorlu taamatut assigisaanik. Taava una naluara angerlarsertoqarnersoq kisianni meeqqat uku avataaninngaanneersut malunnaqaaq alutorsartik sungiusaasut allat meeqqat allat takeqattaarlugit high five-eqattaarparput assut aamma qungujuleqattaarlutik ilasseqattaarput. Aamma assi kingorna takillugit sungiusaasuninngaanneersut nuannisarpasissimaqaat aamma illoqarfik allamiissimallutik, ingammik naluttarfik assut alutorineqarsimavoq, qujanartumik aamma uku avataaninngaanneersut najugaqatigiinneri alutornarsimassaqaaq meeqqat allat sammeqatigisarlugit pinnguaqatigisarlugillu. Looqi Svane, illit sungiusakkatit aamma pissangassaqaat. Aamma taamatorujussuaq ukioqanngikkallarput. Ja. Tassa qilanaarpasipput, ja, assorujussuaq qilanaarpasipput aamma tassa pissangarpasipput, qanilliartornera ilutigalugu. Suminngaanneerpat? Ilaasussaat. Aap. Uummannamiit, Ilulissaniit, Aasianniit, Maniitsoq, Sisimiut, Nanortalik, Nuuk. Aap. Naalakkersuisunut ilaasortat tamakkingajallutik Sisimiuni innuttaasunik naapeqateqarmata soqutigineqarluarpoq. Politikerit innuttaasunik naapeqateqartarnerat pillugu inuiaqatigiilerinermi malinnaasoq itisiliitillugu oqaloqatigissavarput. Koda taalliortunik erinniortunillu sapaatip akunnerata siuliani nersornaasivimmat Naja P. ukiumut nersornaaserneqarpoq. Aamma ukiorpassuit nipilersortartoq nipigissaajuartartorlu ataqqinaammik nersornaaserneqartoq aallakaatitap ingerlanerani kingumut qiviallattaarluta oqaloqatigissavarput. Ivana Christiansen Olsen erinnanik nutaanik aqagu saqqummersitsilerpoq. Taannalu aamma pulaartoriumaarparput. Illeq unnuk manna nipilersornermik eqqartuiffiungaatsiartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartugut pingasut tassaapput siullermik inuiaqatigiilerinermi bachelor Jens Gerhard Poulsen, aamma nipilersortartut marluk, aamma ataqqinaammik nersornaaserneqartumut ikinngutaasut Johannes Berthelsen aamma Eigil Petersen tamassa. Siullermik tassa nipilersornerup silarsua tikitsinnagu politikki aallarniutigissavarput tassa Sisimiuni pisimasumik takoqqaassagatta. Tassami Naalakkersuisunut ilaasortat amerlanerit sapaatip akunnerata siuliani Sisimiuniikkamik innuttaasunik ilassinnipput. Qanimullu oqaloqatigineqarsinnaallutik innuttaasut taamatut periarfissinneqarnera pillugu Naalakkersuisunik oqaloqatiginnissimasut ilaat naapippagut. Sisimiuni innuttaasorpassuit Taseraliup inersuani tumannguersarujuujutigalutik Naalakkersuisunut ilaasortat naapisimaarmatigit ilumoorsaaginnartoqanngilaq. Oqaloqatiginninnerit aallartivitsinnagit politikerit innuttaasullu maani ilasseqatigiillattaarujoorput. You are going to be here in a year? Kingornatigullu politikerit issiaqatigalugit cafémi oqaloqatigineqalermata Naalakkersuisunut ilaasortat oqaloqatissaaleqinngeqaat. Ulluinnarnimi innuttaasut taamatut periarfissaqartuaannanngillat. Illersueqataanissarput Naalakkersuisunut taanna assut isumalerujussuulluni utorrallattaarpoq. Timersuimut aksertoqarluni oqaloqatiginnissinnaaneq apeqquteqarniarnerminngaanniit inuttut ataasiakkaatut pitsaanerujussuartut assut nalulerpara. Pissarsiaqarnarneruvoq. Avinngarusimagatta najornagillu illoqarfiup annersaaniikkami ataatsimoorfik taavalu maanga pinerat aallerfissalerujussuuvoq paasissutissanik assut nuannerpoq. Akulikinnerusinnaagalaarput tamakkua. Aamma innuttaassagut isummagut anikkusuttarpagut tusarnaaginnarnerat raatiukkut imaluunniit TV-kkut. Periarfissiinera taanna innuttanik oqaloqateqarsinnaaneri apuussiffigalugit pissarsiaqarnarpoq. Tassa torrak, akulikinneruinnaagaluarpoq. Aamma panersilartutut innuttaasutut, soorlu aamma qanilaassusaat una takugipput ila. Aamma soqutiginagaluarpoq qularnanngitsumik inuit qanimut taamatut oqaloqatigiillattaarlugit saqqummiussinerminngaanniit taanna isumaqarpunga siunissaqassasoq. Naalakkersuisunut ilaasortanik oqaloqatiginnikkumasut imaaginnavipput ilaallu utaqqilaatsiartariaqartarlutik. Ajornartorsiutiga. Politikerilli innuttaasunik naapitsinertik aamma iluarisimaarlugu oqarput. Malinnaasimanerminni eqqartuipput aammalu isummersueqataallutik. Tassa uanga pitsagisorujussuuara taanna una periaaseq tassa nalinginnaanngilaq, aatsaat uanga taamatut misilippara annertuumik aaqqissuussaq taamatut imaattorlu. Taava inuppassuit oqaloqatigaarput aammalu isummanik tunuliaqartoqaagut. Ataatsimiisitsinermi amerlanertigut inuit ataasiakkaat oqaluttarput. Kisianni imatut aaqqiinermi nikerarluni, kaavilluni oqaloqatiginninnerit inunnut amerlanerusunik oqaloqateqarnermut kinguneqarpoq. Aamma taanna ataatsimiisitsisarninni allani taamatut misilittarnikuuara aammalu iluarnerujussuusarluni. And we pick some citizen in the country. Innuttaasut oqaloqatiginnissutigisaat sukumiinerusumik samminatigit oqaatigiinnarsinnaavarput, naapitatta oqaloqatigiissutigisaat ilaatigut tassaasimammata ineqarnermut tunngasut. Sanaartugassanik suliariumannittussarsiortarneq, aalisarneq, tunitsiveqarneq, avataasiorneq aammalu utoqqalinersiaqarnermut tunngasut. Oqaloqatiginnikkumasullu amerlaruttormata Gustav Andersenip oqaloqatiginiakkani uniulaarsimavaa. Tullinnguukkaluarama apeqqutiginiagara allarluinnarmut apeqqutigissagakku. Politikerinik naapitsisut marluk aperaakka oqaloqateqarnerminni tusarnaarneqarluartutut misigisimanersut. Ilaanarujussuaq. Suu. Taava aamma ataatsimuulaaratta allallu. Oqariartuutit assigiinngitsut nuannersorujussuarmik akissuteqarpoq paasissutissat. Qanoq ilisimanngisagut paasivagut taamaalilluta. Toqqissiallannarpoq. Neriuppunga allattorpaat. Neriuppunga taamaattoqassasoq tutsiukkumapput. Jens Gerhard Poulsen, tassa illit inuiaqatigiilerinermi bacheloriuvutit. Aatsaannguaq ilanngutassiami takusagut tassa politikerit inuiaqatigiit naapippaat. Taamatut ilassinninneq inuiaqatigiinnut qanoq iluaqutitaqarpa? Iluaqutitaqartorujussuuvoq, ila siullermik una oqaatigilaassavara, politikkikkut aqutsinermi, immaqaluunniit naalakkersuinermi aqutseriaatsip assigiinngitsut toqqammaviusumik pingasunngorlugit avinneqarsinnaapput, soorunami aamma allanut kisianni ila ukua peqataatilluni naalakkersuineq, imaluunniit sukangasumik naalakkersuineq, imaluunniit kisermaasilluni naalakkersuineq. Taakkua immikkut tamarmik assigiinngitsorujussuarmik periuseqarluni ingerlatsinermik pisarpoq. Kisianni nunatsinni una tamanna oqartussaaqataanerat aallaavigalugu, parlamentarisme ila aallaavigalugu aqutsineq. Taanna inatsisartoqarlunilu inatsisiliortunik, taavalu naalakkersuisoqarluta inatsisartut suliaqarnerminni ingerlatsinissaminnik toqqammavissaanik, toqqammavisaqarlutik ingerlatsisut taakkua. Ila inuiaqatigiit politikerinik aalajangiisartunik oqaloqateqarnissaat pingaaruteqartorujussuusarpoq. Ila pissutigalugu aalajangertoqaraangat inuiaqatigiinni sunniutilinnik, inunnut ataasiakkaanut, immaqaluunniit inunnut eqimattanut sunniutillit. Qulaaninngaanniit aalajangiinnarlugit inuit aalajangiivigineqaraangamik, ila imannak misigisimasarput ila pinngitsaalluta ima iliortinniarsarivaatigut. Kisianni Naalakkersuisut oqaloqateqarsimagaangamik, immaqa politikerit oqaloqateqarsimagaangamik inuiaqatigiinnik. Inuiaqatigiit misigisimasarput tusaaneqarpugut aalajangiisoqalerpat uagut-una eqqartukkagut aalajangernialeraat. Ila aalajangiinermut uagut peqataavugut. Aap. Tassa Sisimiuni una aamma iluarisimaarneqarpasittorujussuuvoq, Sisimiuni aamma tikikkuminarpoq uani illoqarfiit nuannginermut ilaagami. Nunarput isorartoq eqqarsaatigissagaanni uku illoqarfiit mikinerusut nunaqarfippassuillu tikikkuminaatsorujussuusut eqqarsaatigissagaanni. Uku tikinneqarneq ajortunut qanoq kinguneqarsinnaava tamanna? Tassami ila massakkut Sisimiuniipput ila taamaattumik Sisimiormiut tupinnanngitsumik aamma nuannaarneq naapitsisimagamik aamma misigisimapput, ila oqaluttuarneranni tusaaneqarsinnaavoq misigisimapput tusaaneqarsimallutik. Taavalu aalajangiinissanut peqataatinneqarnertik misigalugu. Tupinnanngilaq aamma tikinneqanngitsut taakkua misigisimassappata, ila minitaasimallutik uagut tusarneqanngilagut uagummi. Uagut aalajangiinermut aamma peqataarusuppugut. Ila nunarput isorartorujussuuvoq, Kujataani nunaatileqarfiuvoq qeqqani, aamma maani qeqqarpasinnerulaartumik, assigiinnginnerulaartunik, ila inuiaqatigiit aamma sammisaqarput, taavalu avannarpasinnerusumik piniarnerlu, qaleralinniarnerlu, aalisarnerlu. Tamakkua ingerlanneqarnerullutik. Taamaattumik qularnanngilaq assigiinngitsunik oqariartuutissaqarput. Assersuutigalugu Kangiani aamma Avanersuarmilu aamma allanik toqqammaveqarlutik oqaasissatik annisissagaat qularnanngilaq. Aamma ulluni makkunani ila eqqartorneqarpoq. Uuma ilisimatusarfimmi ilisimatusartup Ulunnguup Markussenip misissuisimanermut paasisimasaa, inuit nunaqqatitta ilaat pitsaanngitsumik pineqartutut misigisimasut. Ja, taava aamma tamakkua pinngitsoortinneqassappata Naalakkersuisut immaqa politikkikkut aalajangiisartut angalanerunissaat pisariaqarpoq soorunami. Kisianni tamarmi, suna tamarmi akeqarpoq kisianni demokrati akisuuvoq. Kisianni pisariaqarpoq inuiaqatigiit oqaloqatigineqarnissaat. Una qinersilissatilluta sungiusimasorujussuarput politikerit innuttaasunut qanilaartorujussuarmik pissuseqartarnerat. Massakkut qinersilinngikkaluarpugut taamatut ila aana, aamma politikerit innuttaasunut taama qanitsigalutik massakkut iliorput. Una qanoq nalinginnaatigiva qanilaartigineq massakkut taamatut? Naalakkersuisut soorunami angalasarput, kisianni ataasiakkaarlutik, uanga imatut paasivara Sisimiuni taamannak inuiaqatigiinni naapitsineq. Ukua politikkikkut ataqatigiissaarusut naapinnera iluatsillugu naapitsisut. Ila imaappoq kommunit, borgmesterillu, kommunillu qullersai. Naalakkersuisullu naapinnerani atatillugu iluatsillugu Sisimiuni ataatsimiisitsisut. Ila una ataatsimiisitseriaaseq assigiinneq ajorput. Tusarniaanerit immaqaluunniit paasititsiniaanerit assigiinngitsut pisarput. Uani qallunaatut taasarpaat dialogmøde, ila oqaloqatigiilluni, inuiaqatigiinni oqaloqateqarluni paasiniaaneq. Ila. Taava ingerlasoq paasivara. Ilissi Aakilik Johannesilu qanoq eqqarsarpisi taamannak politikerit qanitsigalutik naapitaqarnerat pissusissamisoortutut isigaasiuk, Johannes? Tassami. Aamma taamaattussaapput qinikkat. Immaqa akuttuinartarami taamatut, soorlu qiviarutta ukiuni tallimanut kingullernut. Tusagassiorfitsigulluunniit uku soorlu naalakkersuisut siulittaasorisaat, Inatsisartut siulittaasorisaat, kisissaasunik tusartarpagut taamatut saqqummertut. Aamma imatut malinnaavigineqarneq ajorput sinerissatsinnut angalagaangata soorlu ersarissumik oqariartortoqarneq ajorpoq, uaniilerput. Aatsaat taama isumaqarpunga ersarittumik ukiut kingullerni angalasoqaqqittoq. Ja. Aakilik qanoq eqqarsarpit? Ja, tassa Jens Seeqip oqaasii tassa isumaqataalluinnaqqissaarpugut tassani ila nunarput isorartoorujorujussuugami. Taavalu pissutsit assigiinngitsorujorujussuullutik nunatsinni. Taamaammat uanga assorujussuaq torragivara taamatut politikerit angalanerat. Aamma siunissami neriuppunga taanna periuseq tassa ingerlatiinnassagaat annertunerusumik, pingaaruteqarluinnarami inuit sineriammiittut tikillugit oqaloqatiginissaat. Naggataatigut Jens Seeq uani eqqartugarput naggaserlu Naalakkersuisut massakkut angalapput. Taava ukumi soorlu kommunimi politikerit imaluunniit Inatsisartut arlaatigut taamatut angalallutik periarfissaqarnissaat kaammattuutaasinnaava? Kaammattuutaasinnaavoq aamma uanga siusinnerusukkut politikkikkut suleqataasarninni nalunngilara partiini periarfissinneqartarput politikkikkut tapiissutininngaanniit Inatsisartut angalatinnissaat qinersisartunik naapitsinissaminnut. Paasititsiniaallutik imaluunniit tusarniaallutik angalatinnissaat. Ila qinersisartut assigiinnginnamik aamma. Qinersisartut assigiinngitsorujussuupput. Isiginnaartuuinnaqartarpoq qinersisoqartillugu kisima aatsaat politikkimi peqataasartut. Kisianni aamma ila peqataasorujussuarnik peqartarpoq. Qinersisoqanngikkaluaralluunniit peqataajuaannartut. Kisianni aamma politikkimi akunngivissunik peqartarpoq inuiaqatigiinni. Aamma tamanna nunatsinni tamanna nalunngilarput peqartoq. Qinersinngitsoortartut politikkimi malinnaanngitsut ila. Taamaattumik naapittarnissaat tamarmillu periarfissaqartinnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Jens Seeq, sammisaq pillugu nassuiaateqarsinnaavit, qujanarujussuaq. Massakkut sammisamut allamut saassaagut. Tassa Koda arfininngormat erinniortunut taalliortunullu nersornaasimmat Naja P. ukiumut nersornaammik tunineqarpoq aamma Bent Ole Brandt ataqqinaammik nersornaaserneqarluni. Siullermik ilissi, Aakili aamma Johannes, apererusunnerpusi nersornaaserneqartut uku marluk Naja P. aamma Bent Ole. Qanoq isumaqarfigaasi taakkorpiaat nersornaaserneqarnerat, Aakili? Tassa ajorinngilluinnaqqissaarpara, nersornaaserneqartut aamma assigiinngitsigisut. Najap saqqummersinikuusaa tassa tusallattaartarnikuuaa, soqutiginartorujussuuvoq aamma erinagissorujussuulluni erinaatai tusaqqornartillu. Ukiuni kingullerni saqqummertuni soorlu taamatut saqqummertoqarnera malunnartorujorujussuuvoq. Taavalu aamma Bent Olep taamatut nersornaamik tunineqarnera aamma isumaqarpunga pissusissamisoortoq, imatut paasillugu ukiorparparujorujussuarni nipilersornerup silarsuaani nipilersortut inuttut tamatigoortutut inissisimanikuugami taamaasilluni nunatsinni kikkut tamarmik porpi nalunngilara. Aap. Johannes, illit qanoq eqqarsaatigaajuk taakkorpiaat nersornaaserneqarnerat? Tassa isumaqarpunga pissusissamisoortoq aamma, una inuusuttunnguugami arnaq toqqagaasoq. Aamma qaqutigoortuupput taamatut arnat soorlu nammineq taalliorlutik, erinniorlutik, taavalu suleqataallutik taamatut saqqummiinermi producereqataasut. Taakkua massakkut takkukkiartorput ukiut kingulliit malunnartumik. Ja. Jens Erik, illit nipilersornerup silarsuaq qanoq malinnaavigitigiviuk? Malinnaavigilaartaqaakka, nuannarisorujussuuakka, nipilersorneq taanna inuusunnerulaarlugu tusarnaartaraluara, kisianni massakkut taallai tusarnaartorujorujussuanngornikuuvoq, pingaartumik ukua inuusuttut taalliartagaat tusarnaartorujussuanngornikuuakka, ila toqqortuinatik, toqqaannaajussumik oqaaseqartarnerat taakkua assut nuannaralugillu, inuiaqatigiinni qanoq inissisimanertik malinnaatitsillutik oqariartuutigisarnerat assut inuiaqatigiinni soqutigisaqarluni, soqutiginartorujussuugami. Tassa imatut eqqarsarputit taallioriaaseq una aamma erinnioriaaseq allanngoriartuaartoq ukiuni kingullerni. Imaassinnaavoq, ja, immikkut ilisilerlugu misissornikuunngilara taallioriaaseq, kisianni nalunngilara 70-ikkunni, 80-ikkunni, 90-ikkunni taalliat assigiinngissuteqalaartarput, ila ukioq manna allaaginnami aamma. Ja ukiuni kingullerni allaaginnami 70-ikkunni taallioriaaseq uteqqilersimasoq inuiaqatigiinni sammisorujorujorujussuaq. Jens Erik, qujanarujussuaq maani aallakaatitsivimmi pulaartorusinnaagatsigu sulilluarnissanillu kissaappatsigit. Tassa nersornaasiinerup eqqartorneqaqqinnginnerani ilanngutassiamik takusaqassaagut. Koda Awards arfininngormat ingerlanneqarmat nunatsinni taalliortut erinniortullu nuannersumik nalliuttorsiutigineqarput. Ataqqinaammik nersornaat aamma ukiumut nersornaat tunniunneqarput. Ukiumut nersornaat Koda Awards 2023 tassaavorlu Naja P. Wow. Wow. Qujanaqaaq qimeriaaseqarama. Nipangerasajuttuinnaavoq eqqumiik. Misigisaq tupinnguan. Qujanarujussuaq. Piffissanngorsimavoq ataqqinaammik nersorneqarnissat. Suliarisimasarpassuarnut qujanaq. Taanna ataqqinaatigaat. Ukioq mannalu ataqqinaammik nersornaat Bent Ole Brandt. Kiattalissu. Tamakku pillugit anguniarsagaqarnikuunngikkaluarpunga nipilersortartuuneq nunatsinni siuarsaaniaqataaffiginikuullugu sulilu massakkumut ingerlarusaarlunga taasinnaallugu nipipaarimi Aasianni suli pisariaqartinneqarama nipigissaasuugut. Ataqqinaammik nersornaaserneqartoq maanna toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Aluu, Bent Ole. Aluu, aluu, aluu. Ajunngilatit? Tassa taamaarusaaq. Aap. Bent Ole, ukiorpassuarni nipilersortartutut nipigissaallaqqisullu arfininngormat tassa Katuami Koda Awardsimi ataqqinaammik nersornaaserneqarputit. Qanoq misigaajuk taama nersorniarneqarnerit? Tassa nukissami tuniseqqiinnarpoq suliakka suliareqqiinnartussaavakka. Allaminaani tassa ingerlaqqiinnartussaavunga. Aap. 13-inik ukioqarlutit apersortikkavit ilissiloorlueqeqaravit angaarpit tassa guitarimik tunisimagaatit oqarputit. Unnialu aamma qaammatit marluk qaangiummata scenimut qaqillutik appissinnaalerlutik. Nipilerinermut nipilersornermullu suna sungiusaatigaajuk? Taamani alpit Nuussuarmi taasarpaat, nuussuit taavalu nuutit taavalu nuuteeqqat sukkassutsip assigiinngitsut pingasut. Tassa taakkua taamanikkut angumerakkit taakkua kasitseqanngikkallarmat nuutaannaat nuussuit nuuteeqqallu taakkua nutaanngitsorujuit tusarnaagarisarpakka nutaallu taamanikkullu nutaat. Ilaqutariipparujuit akornanniikkama nutaateqarrakkamik. Aap. Meeraaninni uku una oqaluttartup nuutaani tassa LP-mik tusarnaartarsimallutit aatsaat oqaatigivat, oqaluttartup oqaa una ajortissimagaangat qanoruna iliorlutit tusarnaarujoortarsimasutit? Tassa oqassaarukkaangama tassa meqqut aminnersiorlugit kipillugu ilummagullugu tassa kaavilluni kingartuerpaluk tassa tusarnaarlugu qanittuaranngorluni tamaasa. Oqaluttuassinni taakku tamakkua ulikkaaraluarput. Tassa qanoq iliussallutit taanna nalunngeqqissaarsimavat nipilersukkanik tusarnaarusulluinnartarsimagavit? Tassami qaatuppunga tassa nuutsinni taakkuninnga appisimaartuartartoq taava allat taava iloqutigiama ikattorpara tassami amerlasuujugatta taava allat oqartarneratut allateqqaasarput taava nuutsit aamma allat allamut nuunneqartarput taava kisinngorukkiartua ikiliartua qujanartumik kasitsit kingusinnerusukkut saqqummerani. Arfininngormat nersornaaserneqareernerpit kingorna inuit ilinnut qanoq apuussippat, qanoq ilinnut tutsaqarpat? Tassa naluisakkut kikkut tamarmik tassami qatseriartorattami muttunimukarat assut nuannisavissorpoq. Kikkut tamarmik pissuit tassami. Tuffissaminut tuppoq, tuffissaminut tuppoq tassa unnuk tamaat nuannisarujoq. Aap, tassa pilluaqqusersimassapput. Tassa. Tassa. Bent Ole, nersornaaserneqaravit inuppassuarnit tassa pilluaqquneqarputit, aamma pilluaqquserusuttut ilaat maanna takusaqarfigissavarput. Assorujussuaq nuannerpoq, tuppassernaqaaq aamma. Taamaanneqarnera assorsuaq tulluusimaarutigaara. Tassa neriuppunga siunissaa taamatut ingerlakkumaaraa. Bent Ole, ataqqinaammik nersornaatisigavit pilluarit. Pilluaqquttoorit. Qujan. Siunissami ajunngitsumik kissaappakkit. Bent Ole, taamaalilluta anaanavit aamma pilluaqqusinera tusarparput. Eqqarsaatit suuppat? Assimi tassani takusatsinni suli ujatsiuteqarpunga. Meeraalluarpaalu ujatsiuteqalerpunga. Tassa, taamaarusaartuaannarami taamaarusaarsuungaas allatulli. Uterfigeqqissavatigit massakkut tassa aallakaatitsinni pulaartugut saaqqilaassavagut aamma pulaartorisagut tassa arnaq aamma isertaqarpoq. Ivana, tamassa. Qujan. Illit tassa saqqummersitassat, aqagu saqqummiivissoq. Erniinnaq kingusinnerusukkut eqqartorumaarparput. Suu. Siullermik una oqaluuserisarput Bent Ole Bobby, illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Bobby, tassa Aasiammioqatiginngikkukku nipilersornerup nunarsuani takujuaannartarpara. Olsen Kidsini angalaqatigisarnikuuarput, nunavummeeqatiginikuuarput, nunavimmeeqatiginikuuarput, aamma immiussinerni ikiuuttarnikuusoq eqqaamalluinnarpara. Taamaammat aamma ataqqinaammik nersornaat tunniunneqarmat nuannaaqataarsuarpunga misigalungalu inuttassamiuna aamma tuttoq. Ja. Johannes, illit Bent Ole pillugu eqqaamasatit siulliit suuppat? Tassa Sisimiuniuna Aqisseq Ululu tassa immiussisarfik piunikuugami. Taakani sulinikuugami Bent Ole, tassa Bobby. Taava tassani Suluaat meeqqat atuarfianni atuarlunga praktikkerumanikuugaluarama Ulumi kisianni sunaaffa siulliusoqarsimasoq, tassa klassiappaaninngaanniit oquna taamanikkut praktikkermat praktikkinngitsoorama taava tassa taamanikkut inuusuttuaraallunga assorujussuaq kammajorusukkakkit, Marinakkut immiussiartornikuusut taava Porpi inuppalaassusaa takuneqarsinnaagami, inuk qiimasorujussuugami qanilaartuulluni taava qamuuna eqqarsarnikuugama unarsuaq kammattaarissavara. Taava tassa immiussisarfimmut nammineq isernikuugama. Taavalu tassa ilagerujoortalerlugu. Taava tassa kammagerusukkakku taava oqarfigimmanga qaa sikaritsinik pisiniutitsiannga. Aa, ilaana arpallunga qangaammalli anereerama pisiniullugu. Tassanngaanniit aallartipput, taamatut kammagerujoornera. Ja. Eigil illimmi Bent Ole pillugu eqqaamasatit siulliisuuppat? Yes, siullerpaaq eqqaamavara 1985-imi imaattoq. Nuna tamakkerlugu nipilersornermi imaattoq, unammersuartitsimmat Sorlak Nuup Timersortarfissuani. Tassa 85-imi nipilersortartorpassuit sinerissaminngaanniit tikeraarami. Aasianninngaanniillu aamma qinngorneq tikilluni. Uagut tassa assut taamani qilanaarigakkit immikkut Aasiammiut tikinnissaat taamani tusaamasaqartigu Nuummiulluta Aasianni nipilersorneq qanoq aallunneqartigisoq. Taava tassani nipilersortoq isiginnaarpara siullerpaarpaarpaamik. Taavalu immaqa aamma aatsaat siullerpaamik scenemi nipilersoqataasumik taama aallaamatigisumik takullunga tassani. Tassa Porpi. Ja, nipilersornerput silarsuaniiginnassaagut. Tassa siullermik, Ivana, illit aqagu saqqummersitsiliipputit EP arfinilinnik erinartalik. Ja. Saqqummersilerpat Tunguusaq ulequtsersimavat. Tassani erinnat arfiniliussapput aqagu saqqummerluinnarpoq. Qanoq misigivit? Pissangarsuarpunga. Kisianni massakkut misilittagaqarnerulaarama ukioq kingulleq. Aa, ukiut marluk qaangiupput saqqummersitseqqaaramamik pissangannginnerulaarpunga. Kisianni uummatiga suli aallarsartarpoq. Taavalu sinnarlulaarlunga assulaarujuk. Qaangiunnissaa immaqa taava erinarsuliivissaarneq. Ja, suu. Ja, ja. Una eqqartuivallaannginnitsinni musikvideoli aamma aqagu saqqummertussaavoq. Taanna Ivanap saqqummersitsinerminut atatillugu musikvideomik aqagu aamma saqqummersitsissaaq. Taanna qilanaartuusiiffigalugu maani tigulaariffigissavarput. Oo, yes, tassalu taanna aqagu saqqummertussaavoq, tamakkiisumik takuneqarsinnaanngortussaavoq aqagu. Ja. Ivana, siullermik una saqqummersitassat atsersimavat, Tunguusaq, aperusunnersoq, sooruna Tunguusaq? Tunguusaq saqqummertussani erinnat ilagivaat taamatut atilik Tunguusaq. Taalliaralugulu eriniarivara. Meeraallungali qalipaat, silattorpungali qalipaat nuannarinerpaasara Tunguusaasoq. Taava misigisarama uummatiga Tunguusaasoq. Taava Tunguusaq uummat tunniuppara. Tassa uunga imminut nunarsuara ammaallugu. Tassami. Aa. Taamatut. Tassa aamma takuneqarsinnaavoq tunguusami. Suu. Taava aatsaat musikvideop isiginnaarnerani aamma oqarputit una taamatut isikkoqarnissaa aamma tassami tunngavissaqartoq. Ja. Qanoruna oqaluttuassartalik? Tassa taamani peroratta, ila 2000-ikkut aallartittut musikvideo pingaarnerpaanikuugamik nipilersuutini siaruarteeriniaraanni. Taava soorlu Bookikkut, MTV-kkut pingaarsuarlutik. Taava taamani musikvideolioriaaseq soorlu siniffimmiinnangalluni allalluni. Taava taakkua isiginnaalerussuaq aamma takusinnaavarsi. Pappilissini qupperarninni inuusuttuaraallunga meeraallunga inequgisakka. Tassaniipput. Ja. Ja, taava uku tassa saqqummertussanit arfiniliusunik tallimat illit talliaralugit erinniarivatit. Taava Gustav Lynge Petrussonip tassa Tuutup erinaq ataaseq taalliaralugulu erinniaraa tassa Tuutu suleqatigivat immiussininni. Ukua saqqummilersut erinnat taallallu qanoruna imallit? Assigiinngitsorujussuupput imai. Kisianni tassa uummatinninngaanniit tarninninngaanneersut erinnat taallat pinngortinnikuusakka tassaniipput. Taava Gustav taanna sanaava ataaseq Qaqqarsuit aamma ilaavoq. Aamma uanga nuannarisorujussuugakku taava Gustav aperinikuugami atorusunneriga. Taava atorparput. Kisianni taakku erinnat assigiinngitsuupput, ilai ukiut pingasut matuma siorna sanaarivakka, ilai aasaq sanaarivakka. Ja, inuuninnut tunngasut. Ja. Unami immiussineq eqqaalaassuugukku. Qanoq sivisutigisumik immiussivisi qanorlu, qanoq piareeriartuarneq eqqarsaatigissagaanni? Tassa Gustavlu immiusseqqaaratta Jamaica naammassivarput, taava Kodami qanormaa, innersuunneqarpugut, taava Kodami Årets Talentimi ukioq ataasinngulerput nersornaasigaangama, nersornaasigaangatta. Taava scenemi tassani qujassuteqareerlunga ammukarama, Gustav sanianiinngikkama oqarpunga, tassa immiusseqqissinnaanngorpugut. Taakkua nammineq immiussineq saqqummersitsineq akisoorujussuugami. Taava taakkua Kodami nersornaaserneqarnermi aningaasat tunniunneqarsimasut tigoriarakkit imaappunga tassa immiusseqqissinnaanngorpugut. Taava tassanngaanniit aallartipparput, ukioq ataaseq pajaanngulerpoq immiussineq aallartimmat. Kisianni aallallattaasarluta Gustav Danmarkimiittoq, on and off ukioq ataasinngajassuaq sanaarivagut. Suliarivagut. Jamaica una 2021-mi saqqummersippat, taava una massakkut saqqummersilikkannut sanilliutissagukku qanoq allaanerutigiva? Immaqaluunniit una saqqummilersoq qanoq allaanerutigiva? Aap. Massakkut sapiinnerulaarpunga. Sungiusimanerulaarpara immiussisarfimmiinneq qanoq innersoq. Erinnanik immersueqatigiinneq qanoq ittarnersoq. Taava imaqarnerupput massakkut tunguusamiittut nipilersuutit amerlanerupput. Pingaartinnikuuara soorlu basseqarluassasoq, percussioneqarluassasoq. Aallartinnginnitsinni immiussilluta Gustavkunniit ataatsimiippugut, kaffisorujoorluta qanoq imaqartinniarparput, suut nipilersuutit inspirererfiginiarpagut. Taava tassanngaanniit aallartilluta imaqarnerussapput, imaannerussapput, imaannerussapput, taava taamatut naammassivarput. Ja. Taallioriaatsit erinnioriaatsillu eqqarsaatigalugu aallartinninninngaanniit massakkut mikillissimanerat illit nammineq eqqaassagukku qanoq nalilersinnaaviuk, imminut qanoq malugivit? Immaqa tusartissinnaaneri taanna. Taalliortaleqqaarama, erinniortaleqqaarama kimulluunniit tusartissinnaanikuunngilakka. Qunugingaarakku qanoq misiginera paasineqassasoq, taavalu erinnioriaasera, taallioriaasera akunnagineqassasoq. Kisianni massakkut saqqummersitseqarninninngaanniit sapiinninngornikuuvunga, taavalu imminut tatiginerujussuanngornikuullunga. Aikilikkut Johansson, ilissi aamma saqqummersitsisarnikooqigassi, misigissuseq nalussagunanngilarsi aqagumut saqqummertussanngoraanga. Sunaana misigissusaasartoq, Johansi? Immaqa qamani quinannartoqalaartoq, pissangaamertarneq kiserngorulluni immaqa nilleqqajaaneq, taava soorlu taamatut misiginangajattarsoraara. Ja. Aikili, illimmi qanoq? Tassa pissanganartaqaaq saqqummersitsiliivilluni. Aamma una saqqummersitsinni aamma imaattoq inuttut sapiissuseq tassuuna takutittaratsigu ilaa, suna tamaat qivivillugu qivertut ilissillugu ilaa uumma ammarlugu, qarasaq ammarlugu, eqqarsaat tamaasa Kikkunnut tamaanut inuppassuarnut nalusatsinnut ila siammartitigassanngorlugu saqqummertussaanera taanna allaat erup ilaanikuuarluni nateq ima isilluni. Taava poortunniut. Ja. Tassa taanna ilisarnartorujussuuvoq taanna. Ja. Unami saqqummersitseriaaseq eqqarsaatigalugu aatsaat musikvideop aamma tusarnaarnerani isiginnaarnerani oqaloqatigiippallalaanngualaarpusi. Una qanoq ilissi maluginiarpisiuk ukiut kingulliit ingerlaneranni saqqummersitseriaaseq? Michael. Tassa immiussarfimmi sulisaleqqaarama 80-ikkunni, 80 qeqqata missaani ullumikkut immiusseriaaseq suleriaaseq. Atortorissaarutinillu atuisarneq, atortorissaarutillu pingaartumik ullumikkut tamakku atorneqartartut. Allarujorujorujorujussuupput. Kisiannili soorlu erinniortut taalliortullu soorlu misigissusillu tassaniilluni. Suleriaaseq uanga nammineq nalissagukku oqinneralarsuuvoq ullumikkut. Qarasaasiarsorluni immiussineq sulineq. Uagut taamani pornersuit, mixererujorujussuit, nipigissaassuit, tiimimi qassit 100 kronimik qaammaterpassuillu ila immiussisarluta. Massakkut toqqorneqarsinnaagamik soorlu qarasaasiap iluani, atortorissaarutit iluani. Ja. Tamakku. Soorlu eqqarsaatigalunga ila. Erinaatikkut immaqa ukiut qulit immiuppakka. Ineriartorterujoorlugit. Kiisami piariilersutut. Aatsaat taama qanitsigilerpara immaqa. Aap, ja, ja. Aap. Immiussarfilerisarallarat taamani holdit marluusaraat ullukkorsiortut, unnukkorsiortut. Taamaalillutik atortut tassa taakkoqqissaat tamatta atortarlugit. Mærkilersuinersuaq, mærkilersuinersuaq tassa holdit tullissaat isernissaat. Aap. Titartaanersuaq, ja. Titartaanersuaq. Imaanna, ilissi immaqa taamarsuaq qanoq titartaarujussuarsimaneq pasinngilasi. Naamik. Kisianni soorlu takorloorsinnaavara qanoq ajornartigisimanersoq. Kisianni suli aamma nipilersuutit assigiinngitsut ila toqqagassarpassuaqalernikuugatta, taanna nipi aalajangersimasoq qanoq sorleq, ja, qanoq ittoq, toqqaaniarsarinerit taavalu soorlu ini suleqatigiinnitsinni paaseqatigiinniarsarineq. Uanga nassuiaallaqqippallaartorsuuneq ajorama sunaana ujartoriga. Taava qujanartumik Kuustaallu nalunngisariilluaratta ima nassuiaasarnikka paasillaqqittorujuk. Aap. Aqagu tassa saqqummersitsilluinnalerputit, sukkut tusarnaarneqarsinnaassapput? Tassa massakkut digitalikkut saqqummersitseqqissuunga. iTunes, Apple Music, Spotify, tamakku tamaasa. Taava aamma CD-nik fysisk tassani tigussaasunik naqititeqqinnikuuvunga, qanormaa? Aap, naqititeqqinnikuuvunga. Naqititeqqinnikuuvunga. Ja. Taakkua tikikkumaarput, kisianni ikittunnguupput, ila ullutsinni CD atorneqarpallaarunnaarnikuugamik. Taava, taakku tuniniagaalerumaarput. Ja. Naggaterpiaat ilassutissaqalaartutut soorlu. Saqqummerseriaatsia taasaa taanna iTunes, Spotify tamakku. Uagut taamaallaat saqqummersitsisinnaagatta CD-nngorlugit kassettillu nunatta iluani. Aap. Kisianni eqqartortaraluarlugu avammut qanoq erinaatigut saqqummersissinnaanerlugu. Kisianni massakkut tassa ineriartornermut aamma tassaniilernikuuvoq. Ja. Immiussineq qarasaasiamiippoq. En, to, tre, tassa internettikkut tassa tuniniarneqarsinnaagami. Sinnattorinikuusarput taamani 80-ikkunni, 90-ikkunni tassa massakkut. Ja. Usunngornikuuvoq. Usornaqaasi. Illit imaallaat taama killormut CD-mut aliannaalaassavat. Ja. CD tikeriarpata. Suu. Ja. Ja, nuannaraluaannarpoq aallakaatitsinermi tassa massakkut piffissaqartinneq aajartualerpoq. Qutsavigissavassi maanga pulaarsinnaagassi, tassaasut Eigil Petersen, Johannes Berthelsen, aamma aqagu saqqummersitsilersoq Ivana Kristiansen Olsen, saqqummersitsilluarina qujanarujussuarlu maani pulaarsinnaagassi. Oi. Qujanarlu. Illeq marlunngorpat aallakaatinneqalerpat nipilersorneq aamma kingumut eqqartukkat ilagissavaat, aammali immikkuullarissumik masaasiartinneq eqqartorneqassamaarpaluppoq. Unnummut qujanaq, ajunnginniarisilu. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatitatsinniit eqikkarlugit takutissinnaasagut. Marlunngorpat nutaanik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.